Dongkamukam arong supi Waisong Stadium arong Kepadopon Second General Conference Ronghang no hum chingrum amai kibipon nini kechok. Nihang longri karbi lamet amai kechensi ningkan hinipen isek amai pi ok kireng patrok lamang pinipen kechengpon. Nijang karbi ang long dongkamukam arong supi Waisong patrok lamalong arkoi nipai krehini kregithom lapen Grapely nithom aparman ingdeng hini ronghang nokhum chingrum amai kibipon. Niphai kregithom arni nini kechok arni. Bangso nini kechok arni along ada porphai troksira achite mapo. Lama ingthur pon pensi mai pangcheng ponlo. Bangso mai lake ronghang akorotum kedo an kachitong pen chingwa chingsai phan. Bangso amai along Halloween wing pen chitong dun lason sik Assam along ripen Angtang along ri Meghalaya along ripen lapen Bisonat district Sonapur Karbi Richo Demoria ke Haisar Holising Ronghang Kedam Tang Ronghang Rongbong Karbi Richo ake hai Sarhar Sing Ronghang atok chitong dun Bangso ronghang nokhum chingrum amai kedam tang surihini na krehini aningkan posik achiklo niphai krehini arni hamren rong supi rasingna hongthor along isi hini alam thepen tong sikat mai choplasi amahang pathek datlo bangso amai along ke thorom adeng chiplak ple pensi mai silam pon bangso nini ke chok arni along ake hai amai phulong sing ronghang pensi mai chephem pu ponlo Mai long kedo kabe ronghang atum chingrum pet draft document lapen constitution aputhak se chingwai chingsai pon lapen alangli tum pen ke than pon mo iprang ke bang ji ke ningkan ke thom pen ipong si bipon ji putanang than din bangso phi mai pho tum pen Halloween wing pen ke bang atum ma phanta ningkang sap lapen choro pon lo bangso amai long apor chipidon thegapot West Karbi Anglong Mangretson Timung Report News 18 Depot. Nengkang sah mili melain pu kendapen alwipra kastong don jiraro pasulipur Meghalaya bag imla bag arjanglo depu kebab atau dongtuang Amela alungkong ayo, nengkang sab na kasi sa nabili. Mela po alabang didigen amel po kangku po na yo. Ane rongdo na ba sa sine. Iketen teni nengkang na kenon. Asray si iko ite si ini yung ato no di agor pa iligi. Di ilian korte ne sa sini dat do tenon. Ite kire apa Note that itu ramai lapai apa juga dalam reke kahore koi kahore lung kahore pada tu dari sosok kita tu leke yang dia macam jantin macam timu besar ada tu tak timu kasih kemana kita kahore. Tak kelang tum hantan nili kadang we fansi tumi kadang pajiri lo si nili tum ronghang nokhum cingrum mamai ku kini an ke nini an kengkamung sejor lo ini tum ronghang nokhum ningkana sek amai pi krehini kregathom krep lisini tum adina tarik tik pon lo nithom farman asi atumi krehini ani bangke akoi krehini bangke ni tum reception lo to ye subject committee dolo lasipini bangke delegate session Number 1 bang nandalo non mari choyat pen ko non delegation hini cheng pon po la pen ke la de pita niltum mola second session jude tame third session sta jude le burin dum do ponji la so phi bang ke niltum penap asa yang deng rutela penap asa yang deng ke adap baji troxy lom ben ke niltum lang so junpo la pen baji sirke pen ke niltum jutang jubat mate traditional position dui pusi niltum ka chisik pon so phi bangke niltum ratamai pi bajikre si bensi kithik pon lo nasi bangsu ratamai pi longke nilitum Karbi Anglong Autonomous Council
Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang Tarangsi Tongjunji lasi nilitum a program la hello stame nilitum la Ronghang nokhum chingrum mai hin pen nilitum kamat hapon mate kamunti pon bangla pohilo nilitum la nokhum doan karbi ra Ronghang nokhum doan tumake nilitum deng phan chipupe ate hempi hemsu hemthe hemplak chipupe ni pialam ne chuhon chulam pothepi en ponsi ni hang longri karbi lamet amai okkereng aro amai tumpen chipatir pi ponsi kicheng si ningkan hini pen isek amai pi bini arkoi ni phai grek thom arni pen cheng ponlo lamet lam chong ke pachan pon jiaphan karbi lamet amai okkereng aro tumpen matha ponsi ni hang longri karbi lamet amai chipatir pi ponsi bini arkoi ni phai grek thom pen cheng ponsi ni phai grip pli arni an okkereng patho klam along ke paman pon along tirikam amai po gulap pro ahim pet lamet lam chong kaching hon abang pho abang phi tumaphan bangso arani kachitong dun fg aphan kachuning ripon pini kicheng si arni bangso amai long nomati local MSc mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Rates Inghi atum humridam Puluni pen pradhan pro report News 18 Difu Rakukang hibu nang itu alongpen sarti basa pikilipi nang lijipi itu hasil Komalong yung si Wang no puno te ilitung Karbia tomo puno Karbia lun puno menanga di man palidun po nasi non owi kimi atum sita melo school level mate college level along sa me ponang po nasi standard ta melo ilitung lahay ta melang ponang po nasi ilitung la sorting penlo pulo te ilitung claim pon dampame iningaklong pen claim pen te Karbi la mera mai la pen Karbi lam punon tomo punon bang bang adi mason bang bang akheson ilitum sita melo minangan pirthi isi a level along bang ilitum ta ledunji pu la sidak okrenga hawar along kadu we arada korti injir tum sita melo tas pini ani kang sampen me ke reception ke chenglo la pen pena balong sita melo ke the ke ding ke the tum sita melo dak wang lu pul ning arong parji la penili tum dak reception committee la penili dak local ABC hoy tadu we lamet lam jong ke pangtang ye phang ke nili kai ke ta duji la pen kai ke ta cerap situ dunji usi nili dak rada tuma phan la pen karbing long solang do rada tuma phan ta nili hin pen ko an ma nili contribution GP kon GP se nang le tum athinu lam me the ni sita melo nili jai pan lapen kikim kirang sitami kado kabe tang ik elo nasi nilinon kecini rikang tung bangke penap mai pier arani mati akhir jir cepati arani kado kabe arat sitami nang citodun pen alon alir nang pidun je phan nili kado kabe solang do Karbi arar phan cining ri lo lapen de ing samjin pen thang kasik saka pin pen chun pobosi nili ana mahir jume hanglo tela onili ning sampik athi rak aso area ke pat phihup area asi monita tum stami aning ke matha stami lan kaprek adim pen an ke chingbar awe asa project nasi lason a program ke the nong sila dak